Iqnan nar, heugar tiq hmq nyaeftaeq lar mirnae juq juq nya lawr mar mar nar tiqjawr maqjanr nga lawr. Saqlaq paq nyaeftaeq lar-aer lar-aer mirnae-awq bi nyaeftaeq nga ma. Nymr aqjeq ngaeqlaeq nya ngar-awq narhaq-ir ma lawr. Nymrshawq lafkhoer-nar aqyuif aqnyir deuq nar ghaq yurgeuf mawf-eu jeq nar, Miqyaer nae biflaf-eu, Miqyaer nae bifnaeq-eu maqngeur nar Miqyaer nae biflaf-eu lafsawq laer mawfnya lawr. 2 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 6 hawr-eu 1 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 14-anr tiqkawv lof hawlar kar-eu lawr. Ngar taq sanqbof lafkhoer nae gui ma lawr. 2 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อ 6 ได้บอกว่าอย่างนี้นะครับ อันของประทานของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในท่าน โดยที่ข้าพเจ้าได้เอามือวางบนท่านนั้น ขอเตือนว่าท่านจงกระทำให้รุ่งเรืองขึ้น 1 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 14 นะครับ 1 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 14 ได้บอกว่าอย่างนี้ อย่าละเลยความสามารถที่มีอยู่ในตัวท่าน ซึ่งได้ทรงประทานแก่ท่านตามคำพยากรณ์ เมื่อขณะผู้ปกครองได้เอามือวางบนท่าน Miqyaer nae biflaf-eu lafsawq aqjeq la laer, อะไรคือของประทานจากพระเจ้า Lafsawq laer-eu Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq, Miqyaer nae biflaf-eu lafsawq laer-awr nya, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq laer-awr nya. Lafsawq laer nar, aqkaq-eu pawnae aernar, bif-eu jeq-anr hawni lafsawq laer nga. Hawr nae Miqyaer nae bifnaeq-eu gar haw lafsawq laer nga. Aer-awq taq sanqbof lafkhoer nar tov maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq nar ของประทาน laer nga. Hawr nar-iq aqcawq nae bifnaeq-eu jeq nar ของขวัญ หรือ ของ yawmuiq jeq bifnaeq-eu jeq laer beugar nga lawr. Aer-awq kaqdawq nar, lafsawq hawr nae Miqyaer nae bifnaeq-eu jeq-anr lafsawq kur, tsawrhaq nae bifnaeq-eu jeq khawf lafsawq laer kur nga. Aerkhawf ni taq sanqbof lafkhoer nae beugar mae. Tsawrhaq nae bifnaeq-eu jeq nar ของขวัญ laer kur nga lawr. Lafsawq laer kur nga kaqdawq. Aer-awq Miqyaer nae oe-eu jeq nar ของประทาน laer nga lawr. Miqyaer nae biflef-eu jeq laer nga. Aer-awq aqkaq-eu sanqbof laf aqkaq-eu paw haw nar durler nga lawr, nyiq jaev lof durler nga. Khoergaq zaqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq lafkhoer haw-aer ngaejawr, lafsawq-anr ngaeqkeuv nar, Jarlif heudeuq lafkhoer-eu soeq-aer mae. Yawqjawr nav-euq miqdzaq jirdov-eu lof-aer bidov-awq laer aer mae. Miqdzaq jirdov-awr bidov-eu lof-aer bidov-awq laer mae. Khoernar lafsawq-anr aerkeuv mawf mae. Nawq-euq lafsawq aqgeu jeq nya laer, lafsawq khoergar miqdzaq jirdov taq-eu lof-aer yawqjawr nav bidov-awq laer mae. ให้ไฟติดอยู่เสมอ Miqdzaq jirdov taq-awq, miqdzaq bidov-awq. Khoergaq zaqnyir miqdzaq-anr ngaeqkeuv nar yawqha nawq siqnya mae. Zaqmiq aqbur deuq-anr ya uqsawq sawq tur tur-aer nar, uqsawq sawq ir-eu miqdzaq khaeq ir-eu laer cawqgmr cawqgmr-aer nymr yawkhav maqya mawr nga lawr. Yaer ngae ir nae khaeq khaeq-aer ghofle mirnae, meuq nar tiqdawq nav lo keu jawr lo jawr tawq-awr jav mirnae, khoer nae jeq-aer aqpiq aqma deuq turler-awr shawqshawq ir-eu miqdzaq khaeq ir-eu dovdov davdav dov yawkhav maqpar jav nga lawr. Mirkhanq parlar jir nga. Miqdzaq miqdov jirdov taq-euq khoer, miqdzaq armyav myav hawq ni nyir mir ir nya-eu mae. Miqdzaq miqdov jirdov taq-anr bidov miqdzaq khoer, armyav dawv-anr taq miqdzaq hawq ni mir ir nya-eu mae. Aerkhawf maqbi mir ir ni-eu zaq jirdov nga. Ya jirdov nga. Heugar-eu jawr dzeur laf heujawr lafkhoer, arma miqdzaq maqjav gar, arlawq ไฟฟ้า maqjav gar, เตาแก๊ส maqjav gar dzawr-ir tiqjawr dzanr lawr. Arlawq tsawq tur nar hawq aer-awq maqaer nya nga arlawq, cawq jov aer nga lawr aer, miqdzaq bovdov bovdov-a jov bovdov arlawq miqdzaq-anr nyaef-eu laf-aer nyaef lanr jir taq nya arlawq. Miqdzaq dov gar tsuv taq-aer laer tiqpov maqsiq nya mir-a, maqymq ni jawr-eu myav lar mir-a. Miqdzaq teu-aq, miqdzaq armyav myav hawq ni aqdui ha maqjirdov nar miqdzaq mir ir nya mae. Toer dur mir, aqdui ha-euq lafsawq-anr aermawf-eu mae. Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq-anr aerkeuv mawf mae. Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq aqdui ha zataq gar-anr aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae, miqdzaq khoer-aq armyavni jirdov taq hawq maqjirdov nar miqkhaq ir nya mae. Armyavni bawdov taq hawq ni maqjirdov nar miqkhaq ir nya mae. Miqdzaq miqkhaq nar tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Hawq maqmr saq nya, hawq nyoer-awq maqjanr dzaq nya, noeq-eu jeq tiqjeq maqjanr nya, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Miqdzaq maqjirdov nar. Teubaqda mirnae iqnan aqdui lafsawq-anr aermawf-eu mae. Miqyaer-euq lafsawq hawq durdur mae. Nawq-anr ngaq-anr bifnaeq taq-euq lafsawq khoer miqdzaq jirdov-eu lof-aer aqdui-aq maqjirdov taq nar, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq ya laer mawf dawqtsuif pyeuf ma. Teubaqda mirnae, ghaqkhaer Pawrluv nae Tirmorseq-anr aernaeq-eu, nawq nae lafsawq har ghaq lof-aer, 1 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 14-anr aer lof-aer, nawr har ghaq taq-euq lafsawq khoer gardanr tsoeqler ni mr-awq laer ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr heulof aer-eu mae. Khoergaq zaqnyir deuq, iqnan nawr ghaq taq-eu ngar ghaq taq-euq lafsawq khoer aqgeu jeq le. Nawq-euq lafsawq ngaq lafsawq nawr jav nmr-eu khoer, nawr siqduq nya ma lor. Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq khoer aqgeu jeq nya laer. Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq khoer-aq maqdur ler-a. Miqyaer nae nawq ngaq-anr bifnaeq-eu lafsawq jeq khoer maqdur ler-a. Miqyaer nae Tirmorseq-anr bifnaeq-eu lafsawq khoer hawq maqdur ler-a. Aerkhawf ni Tirmorseq aqyawf nae ghaq lafsawq khoer yur-awr nae aqjox janr nga laer nar, gardanr tsoeqler jeq mr-eu baqda mirnae guiqlanq baw-eu mae laer jeq laer khoer-anr mae. Tirmorseq aqyawf nae ghaq lafsawq khoer laejae laejae mr-eu baqda mirnae guiqlanq baw-eu mae laer mae. Khoergar zaqnyir deuq, iqnan nawr hawr ngar guiqlanq khoer siqduq nya-awr nae, guiqlanq khoer har za lof-aer Miqyaer gar mr-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq za taef-a. Teubaqda mirnae, iqnan Sanqpaq Miqyaer nae nawq ngaq-anr lafsawq bifnaeq taq-euq lafsawq khoer ymq-anr nae, Tirmorseq lof-aer Miqyaer gharduq mr kar-eu laer kur shawq mawf mir-a. Khoergar zaqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer nawq ngaq-anr bae-aq maqdur ler-a. Miqyaer nawq ngaq-anr bae-aq maqdur ler-a. Hawr nae nawq-anr hawni tiqghaq maqdur ler-a. Arlawr, ngar yawqgar yawq-ir nae ngaq-anr durler tiqghaq mawr nar ngar-awq zanqler paq-aer mir-a, aqjeq-anr ngar durler nga teughaq laer hawlawr. Aerkhawf Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bae-aq maqdur ler-a. Hawr nae tiqghaq-iq nawq-anr maqdur ler-a. Hawr nae nawq-anr durler tsawrhaq-awq ni tiqghaq-iq maqjawr-a. Mirtsaq khoertav nawr tiqghaq taef mae. Teubaqda mirnae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bae-aq maqdur ler-eu baqda mirnae, Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr bifnaeq-eu lafsawq khawf ni maqdur ler-a. Hawr nae nawq-euq lafma sanqtanq tanq-eu heu-awq ni tiqghaq-aer maqdur ler-a. Teubaqda mirnae nawq-euq lafma daeq ghae taf nar, nawr nga laer maqngeur-a. Mirtsaq khoertav nawq-anr durler tiqghaq-iq lafma maqjav. Teubaqda mirnae iqnan aqdui-aq baf tawq-ir-euq mae. Sanqbof maqbof nya, yawqha tsawrmyanr maqbof nar lafma daeq ghae teu-aq huiqdzaeq dzaeq mae. Mirtsaq khoertav nawq-anr durler nawq-eu lafma daeq teu-aq aqcawq ni bi daeq dan-aer geuf nya-eu lafma maqjav. Teubaqda mirnae Miqyaer nawq ngaq-anr bae-awq hawr nae, nawq ngaq-anr bifnaeq-eu guiqlanq lafsawq beugar-eu lof-aer nawq-eu lafma daeq ghae teu ghae tsawrhaq tiqghaq maqdur ler-a. Tsawrhaq tiqghaq-iq nawq-eu lafma-anr daeqdan nya-awr nawq-eu lafma durler-eu tiqghaq maqjawr-a. Aqjeq mirnae nga, aqjeq mirnae heulof nga-eu aer, heulof aer nga laer nar, Miqyaer nae nawq ngaq-anr dawv-anr naeq taq-eu jeq maqdur ler-a laer nae mawfnya. Miqyaer nae nawq ngaq-anr dawv-anr naeq taq khawf maqdur ler-a. Miqyaer nae nawq ngaq-anr guiqlanq bifnaeq-eu khawf maqdur ler-a. Miqyaer nae nawq ngaq-anr janrnaeq laf-eu jeq khawf maqdur ler-a. Miqyaer nae nawq ngaq-anr lafsawq bifnaeq laf-awr bimr dzaq bi khawf dawrnaeq laf-awr nae Miqyaer gar bimr-eu jeq khawf maqdur ler-a. Khoergar zaqnyir dawq teubaqda mirnae, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-aq janrnaeq laf-eu jeq zanqler paq ghae mae. Sanqpaq Miqyaer nae nawq ngaq-anr bifnaeq laf-eu jeq-aq zanqler paq mae. Tiqghaq nar, lafmawf lafmymr nya-eu, arlawq, tiqghaq lawr nar, aqcawq maqmr nya jeq mr nya-eu, tiqghaq lawr nar, dawqja nya-eu, tiqghaq lawr nar, gar mr nya-eu, tiqghaq lawr nar, hawqnyoer jarsaq dzanr nya-eu, tiqghaq lawr nar, ghawqmya jeq, tiqghaq tirghaq maqdur ler-a. Miqyaer nae nawq ngaq-anr lafsawq bifnaeq laf-eu jeq maqdur ler-a. Aerkhawf ni, ghawqmya ghaq yawqha lafsawq aqjeq zanya laer maqsiq duq nya-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Yawqha lafsawq aqjeq gha nya laer maqsiq duq nya-eu jawr-eu mae. Hawr nae, teubaqda mirnae ghawqmya ghaq aqyawfmaf canluf-eu garma khoer maqsiq duq nya, aqjeq gharduq can-eu, aqjeq-anr canluf-eu, aqjeq-anr daef-eu, hawr nae aqdui-aq yawdaef daef-eu heu aqjox yadaef la. Hawr nae Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq-anr maqghovshaw nya baqda mirnae, Miqyaer nae aqjox yamr la, aqjox yagur nae yajanr la, aqjeq gar yamr la laer maqsiq nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq-anr maqsiq duq nya-eu baqda mirnae, yawqha gha nuf-eu lafsawq maqsiq nya-eu baqda mirnae, yawqha jav nuf-eu lafsawq khoer aqjeq nya laer maqsiq duq nya-eu baqda mirnae, daefluf-awr canluf-eu mr-eu shar-eu Miqyaer-euq lafkhoer maqghovshaw nya. Teubaqda mirnae iqnan nawr hawr ngar yawqha lafsawq siqduq mawrnya mawf nar, yawqha-euq lafsawq siqnya mawf nar, Sanqpaq Miqyaer nae yagur-awr, Miqyaer nae aqjeq guiqlanq yashar, Miqyaer nae gur-awr nae, Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr aer-euq dawq khoer-anr yasiq duq nya-eu mae. Miqyaer nae nawq ngaq-anr siqduq nya-eu, nawq ngaq-anr bifnaeq laf-awr dawv-anr naeqlaf-euq jeq-anr aqdui-aq yasiq nya-eu mae. Iqnan nawr hawr ngar nawq ngaq lafsawq siqduq nya maqlor, aqnyir deuq. Iqnan nawr hawr ngar Miqyaer nae nawq ngaq-anr dawv-anr naeq lafsawq khoer aqjeq nya laer nawr siqnya maqlor. Tiqghaq nav maqsiq nya. Tiqghaq nav maqghovshaw nya. Nawr maqsiq nya nar, nawq-euq daeflaf-eu zir-eu khoer guiqlanq maqza nya. Zawf-anr jir-anr guiqlanq maqza nya. Nawq lafsawq nya, aqjeq nya laer maqsiq duq nya nar. Teubaqda mirnae, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, nawr lafsawq gha-euq lof-aer, 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawzaq 14-anr, nawq nae har gha-euq lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq gha lar nyani, daef dav lar nyani, guiqlanq zani, guiqlanq pyeuf-awr laer aer-eu mae. Aqnyir deuq, teubaqda mirnae, iqnan nawr ngar Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq-anr maqghovshaw nya-awr aqjeq nya laer maqsiq duq nya nar, aqjox jawr nae guiqlanq pyeuf nya-euq. Aqjox jawr nae Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq nya heu laer aqjox mr dav nya-euq maqsiq nya-eu baqda mirnae, iqnan nawr hawr ngar maqsiq nya nar, Miqyaer jawrgar uvlar-awr, Miqyaer jawrgar uvlar-awq. Miqyaer jawrgar uvlar-awr, Miqyaer nae bawqdzaq lar-awr, Miqyaer nae aqlaf tsaf-euq, Miqyaer nae gu-eu gawf-eu jeq, Miqyaer nae mr-eu jeq khoer, khoer bipyeuf lar nyani aqdui-aq lar jaer mae. Miqyaer jawrgar uvlar-eu nar, aqdui-aq daefzir-eu khoer guiqlanq pyeuflar nya mae. Guiqlanq pyeuflar nya mae. Khoergaq zaqnyir deuq-awr, ghawqmya ghaq yawqha-euq lafsawq-anr aqjeq anr nya laer maqhawmawr nya. Aerkhawf ni tsawrhaq khoerghaq lafsawq aqjeq mr nga, aqjeq ur nga laer hawmawr nya-eu mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq yawqha-euq lafsawq aqjeq ur nya laer maqsiq nya. Ngaq-euq lafsawq aqjeq nya laer maqsiq nya. Aerkhawf ni yawqghaq yawf-euq lafsawq aqjeq ur nga laer hawmawr nya-eu mae. Hawmawr nya-eu mae. Teubaqda mirnae iqnan nawr hawr ngar heulof ghae-euq taf nar, aqdui-anr mr-eu shar-eu jeq, aqjeq mr-eu, aqjeq mr paq nga laer maqsiq nya. Aerkhawf tsawrhaq khoerghaq aqjeq mr nga laer aqdui-aq hawmawr nya-eu mae. Aqdui-aq hawmawr nya-eu mae. Hawr nae yawqha-euq mawrdo lafkhoer aqcawq-anr aqjeq bif-eu laer maqsiq nya. Aerkhawf tsawrhaq khoerghaq aqcawq aqjeq bifnmq nga laer hawmawr nya-eu mae. Teubaqda mirnae yawqha-euq lafsawq aqgeu jeq nya laer yawqha maqsiq nya. Aerkhawf yawqghaq yawf khoerghaq lafsawq khoerjeq mr nga laer aqdui-aq hawmawr nya mae. Aqyuif aqnyir deuq heulof ghae taf nar, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq aqdui aqgeu jeq nya laer maqhawmawr nya nar, guiqlanq maqpyeuf nya nga, guiqlanq maqza nya nga, maqmr dav nya nga, guiqlanq maqza nya nga. Teubaqda mirnae heu-aq, yawqha lafsawq-anr maqhawmawr nya-eu jeq pyeuf mae. Yawqha javnmq-eu jeq-anr maqhawmawr nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae nawq-anr lafsawq dawv-anr naeqtaq-eu jeq-anr, Miqyaer nae lafsawq bifnaeq-eu jeq-anr maqhawmawr nyani, aqcawq-anr lafsawq-anr hawmawr nya, aqcawq mrluf-eu jeq-anr hawmawr nya, aqcawq bifnaeq-eu jeq-anr hawmawr nya, aqcawq guiqlanq pyeuf-eu jeq hawmawr nya. Aerkhawf yawqha-euq lafkhoer tiqjeq guiqlanq maqhawmawr nya-eu, guiqlanq maqza nya-eu aqnyir deuq, heu nar yawqha lafsawq maqsiq nya-eu deuq mae. Teubaqda mirnae Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq-aq aryir huiq-eu mae aqnyir deuq. Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq-aq aryir huiq-eu mae. Iqnan nawr ngar lafsawq yawqha-eu za-euq lafsawq heu maqhawmawr nya-awr maqsiq duq nya nar, maqhuiq maqmanr lar nya. Maqhuiq maqmanr lar nya. Ghawqmya ghaq aqcawq mr nga laer mr-eu tsawrhaq myavjawr mae. Ghawqmya ghaq aqcawq mr-eu baqda mirnae mr-awr, aqcawq janr-eu baqda mirnae janr-eu mae. Ghawqmya ghaq aqcawq hawqpaf hawqnyoer anq-ir nga laer, ghawqsuf nae nan taqlaq taqnanr kawrdeuv-anr hawqpaf hawqnyoer anq-ir nga laer, aqcawq anq-ir nga laer yawqha anq-ir-eu mae. Aerkhawf anq-ir-awr armyav nan anq-ir-awq, aqcawq-anr hawqnyoer eulaf-eu gharduq-awq maqanr khof nya-eu arlawq. Smq nan anq-ir-awq maqanr nuiq nya, smq nan smq mir smq pov anq-ir-awq, jirdzeuq maqanr jeuq nya. Yawqha nae gheur-eu gharduq-awq maqanr khof nya-eu. Khoernar yawqha lafsawq maqngeur mirnae mae. Khoermirnae khoer-aq yawqha gha-euq lafsawq maqngeur mirnae ghae-eu mae. Tiqghaq nar deuq-aq nymr tsov nmq-eu kawvsanr dae nmq-anr ma. Diqpuq maqtawf nar saqlaq mr nga lawr, diqpuq maqtawf nya lar heu-a lawr. Aer-awq ghawqmya ghaq diqpuq tawf nya nar saqlaq keuvle nga canr ya-iq. Aer-awq ghawqmya ghaq kawvsanr dae nmq 30 khof khawvlar-awq saqlaq tiqjawr-ir maqkeuvle. 30 khof dae khawvlar-awq, kawvsanr dae dae 30 dae khawvlar-awq ni saqlaq canr ya tiqpov maqgeuf ler nya-awr, diqpuq maqbaf ler nya-eu. Khoer-aq yawqha guiqlanq maqngeur mirnae mae. Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq maqngeur mirnae ghae mae. Maqngeur nar 30 khof dae lan nmr-aq canr ya-awq keuvle nya, awqbaef nya nymr tsov nya-eu, tsawrganr anr-eu lafsawq jav lan nmr-aq yawqjeq nav janr jir nya tsaqlar-eu nga nae. Khoer-aq Miqyaer nae bifnaeq-awr ngaq-anr bifnaeq-eu lafsawq-anr hmq maqanr mirnae mae nar. Tiqghaq nar dawqja ja nya-eu arlawq, tiqghaq nar mrnya sharnya-eu, tiqghaq nar Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq ghawqmya jeq beugar baqda mirnae ngar heulof aer-eu ma. Hawr nae tiqghaq lan nar, aqjeq-aq, arbar daeqmyanq-awr hawqnyoer anq-eu laev-anr haw taqlaq-anr hawqnyoer anq-eu arlawq, jeqgaq jeqka ka-eu arbar daeqmyanq taq-awr ngaq baf anq-ir de laer daeqmyanq taq nae. Aernar aqdui-a anq-ir nar, armyav baf nae anq-ir laer maqmawr nya teugar daeqmyanq taq laer par daeq-ar nya-eu jeq lawr. Sar-ir maqngeur gar dae pyur bif-eu gheu-ir-eu. Tiqghaq nar tov par ngaeqlar-eu siq mae le, tiqghaq nar mrmyanq-eu tiqghaq nar armyav baf-aer anq nae ir-eu laer pav-ir teugar daeqmyanq taq mawr nya ngaq baf laer siq. Ghoe, aqdui-a sar-ir maqngeur gheu-ir-eu le, nawq-anr gheu dzaq-ir laer narhaq ler gar aqdui-a par daeq-ar nya siq nawr. Hawsher nawr, yawqha guiqlanq maqngeur aqcawq par gheu-ir laer par narhaq-ir nar, ceq janr narhaq lar nga laer par daeq nga teu-anr daeqmyanq-eu maqmawr nya nya laq laer ngaq baf laer daeqmyanq taq laer nuima doe lar. Aqcawq par gheu dzaq-ir nae laer par ir nar aqdui-a tov par daeq lar-eu marmar tov maqya ngaeq nga yawf anq-a lawr. Yawmuiq-aer aernaeq nga. Khoer-aq Miqyaer nae bifnaeq-eu yawf lafsawq-anr hmq maqanr mir-a mae nawq. Marmar nar anqdzaq-eu tsawrhaq nar-eu gheurle-awq de, heumyav nae anq-ir, ghawqmya geuf nar arpoeq-awq taq nya taef-a, heulof anq nae nya ma. Armyav baf anq-ir teu-anr daeqmyanq taq maqmawr nya laq. Aqjeq-anr narhaq-aer laer par daeq-ar nya nga siq nawr. Khoernar, Miqyaer nae bifnaeq-eu aqyawf lafsawq maqanr-eu baqda mirnae, aqyawf lafsawq maqjav-eu baqda mirnae aqdui-anr par daeq lar nya siq. Myavnuiv tsof-eu maqhawmawr nya nya laq laer par aer lar siq nar tiqpov daef. Or, coeqlar paq ghae mae lawr. Khoernar, yawqha lafsawq maqanr gar, yawqha lafsawq Miqyaer bifnaeq-eu maqjav gar, aqcawq janr nga laer, aqcawq mr nga laer, aqcawq janr nga laer janr mawf-eu nuima taef mae. Iqnan aqdui-a jeqgaq gaq dzaq-eu lafsawq anr nar, iqnan aqdui ha tov maeq ya ngae aqyuif aqnyir deuq-or. Miqyaer nae bifnaeq lafsawq anr nar, aqdui anq nar anq-eu heumyav nae anq ma de, heulof-aer anr-eu dzaqlar-awr heulof-aer laer ya anq mae. Mawrnar tanr daeqmyanq mawr nya laq, myavnuiv maqtsof nya laq laer pawdae-a siq lawr. Teu nar, yawqha-euq lafsawq maqanr gar, Miqyaer nae bif-eu lafsawq-eu hmq maqngeur gar, aqcawq janr nga laer, aqcawq mr nga laer, mrmawf-eu mr-awr janr-eu baqda mirnae, lafsawq maqza nya-awr guiqlanq maqpyeuf nya mae. Hawr nae, bidaeq nae parya ghoflar-euq siq lawr. Aqdui-aq gheu dzaq-ir laer ir-euq mrmyanq-anr nga nae bidaeq nae parya ghoflar-euq siq lawr. Tiqjeq maqngeur gar keuvni lawr, tsawrpaer nga laer pardaeq nae parya ghoflar-euq siq. Khoergaq zaqnyir deuq, iqnan yawqha-euq lafsawq, Miqyaer nae bifnaeq-euq lafsawq tmq-anr hawmawr nya-awr, Miqyaer nae dawv-anr naeqlaf-euq lafsawq tmq hawmawr nya-awr nae, aqdui-aq lafkhoer javluf-eu taf nar, lafsawq-aq aryir huiq-eu mae. Lafsawq-aq aryir huiq-eu mae. Aqdui-aq lafsawq aqdui-anr mr-aer ngaejawr, aqcawq hawmawr nya-eu mae. Gardanr tsoeq-eu lafsawq pyeuf-eu nga, guiqlanq pyeuf-eu lafsawq nga. Hawr nae, aqdui-aq maqngeur gar lafsawq maqjav gar, aqcawq mr nga laer aqcawq janr nga laer janr-eu nar, lafsawq khoer guiqlanq maqpyeuf nya. Aqdui-aq nae za-euq lafsawq khoer aqcawq-anr guiqlanq maqpyeuf nya. Aerkhawf ni mardir ni yawqha Miqyaer nae nawq ngaq-anr bifnaeq-eu lafsawq-anr siqduq nya-awr yawmuiq mr nar aqcawq hawmawr ngae guiqlanq pyeuf-eu nga laer aqcawq hawmawr nya-eu mae. Aerkhawf ni Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq-anr maqngeur gar aqdui-aq maqngeur gar mr-eu taf nar, guiqlanq-anr hmq-anr aqcawq-anr lafsawq maqpyeuf nya. Teubaqda mirnae, Jarlif-anr haw ngaejawr, Jarlif ghawqmya deuv lafkhoer aertaq-euq mae. Jarlif ghawqmya deuv lafkhoer boftaq-euq mae. Tiqlawr nar deuq-aq guiqlanq dawqkawq maeq nya, aqlawq Jarlif dawqkawq ja nya, guiqlanq dawqkawq maeq nya. Aerkhawf ni maeqmaeq maeqmaeq-aer saqlaq geuf geuf-aer maeqmaeq-aer mr-eu taf nar arsaq saq-ir ngae-aq, uqduq tanqnymr hmq pyav-awr maeq pyav can-eu mae. Khoernar, saqlaq geuf-eu dawqmaeq maeq-eu lafsawq maqanr-eu baqda mirnae, aqyawf-euq guiqlanq maqngeur gar aerkhawf, yawqha aqcawq janr nga laer aqcawq geuf maqnga laer janr-eu baqda mirnae arsaq saq-ir ngaejawr-aq, uqduq tanqnymr pyav-ir-euq mae. Khoergaq zaqnyir deuq, iqnan aqdui-aq Kalizaq deuq hawni, yawqha-euq lafsawq yawqha ya caw tser lar-euq mae. Iqnan Miqyaer nae bifnaeq-euq lafsawq khoer-aq, aqcawq-anr cawba-eu bif-eu jeq, ngaeqghae-eu jeq, guiqlanq pyeuf-eu jeq, aqcawq-anr ngaeqghae naeq-eu jeq lafsawq aqgeujeq anr nya. Maqngeur nar, aqdui-aq daefzir lafkhoer lafsawq Miqyaer bifnaeq taq khoer aqgeujeq nya. Yawqha-euq lafsawq-anr nae aqdui-aq ya mr-eu mae. Khoernar guiqlanq pyeuf-eu mae. Aerkhawf yawqha lafsawq maqanr gar, maqanr gar mr-euq taf nar, lafsawq khoer-anr maqmr maqngeur gar mr-euq taf nar, aqdui-aq hawngae yawmuiq-anr janrpyeuf nya gardor-aq, tiqnan-aq pyav-ir jeq pyeuf-eu mae. Tiqnan-aq pyav-ir jeq pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae iqnan lafsawq-aq aryir huiq-eu mae. Yawqha-euq lafsawq lafkhoer siqduq nya mr-eu taf nar gardanr tsoeq-eu mae. Teubaqda mirnae yawqha-euq lafsawq maqngeur-eu taf nar, aqdui ha maqmr nya-a. Miqyaer-anr gar mr zaq maqngeur nar, saqlaq geuf-eu hawni, aqcawq geuf nga laer, or saqlaq geuf nar, ngeuqleur baw-awr nae yawmuiq-aer yadaef yadzaq-awr yawmuiq-aer yajawr nga laer haw-awr taef Jarlif dzaw-aer-awr saqlaq geuf lar nar, khoer hawni saqlaq maqngeur-a. Saqlaq maqngeur-a. Yawqha lafsawq-anr maqsiq nya nar, arsaq-aer ngaejawr saqlaq-awr guiqlanq dawqkawq gar maeq-ir-awq, sawq maqbif nar maqmaeq le. Nawq-eu yawr guiqlanq sharle laer paer nar, sawq maqbif nar maqoe. Tsawrhaq shir-eu gar tsawrshir duq naeq-aer sawq maqbif nar maqoe. Khoer saqlaq mae-a. Saqlaq-anr maqdur-a khoerghaq nar aqjeq-a, smrkhoeq dae dzaq-eu tsawrhaq lof dur-eu mae. Smrkhoeq dae-eu tsawrhaq lof dur-eu mae. Teubaqda mirnae aqyawf haw ngaejawr, yawf saqlaq geuf-awq ni haw ngaejawr-aq, smrkhoeq dae-eu tsawrhaq maernmr mae. Aqjeq mirnae nar, yawqha-euq lafsawq maqngeur gar aqcawq saqlaq geuf nga laer yawf geuf-eu baqda mirnae, Jarlif dzaw-ir-awr yawf geuf-eu baqda mirnae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq, heu-awq ni aqdui ha yasiq duq nya-eu mae. Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq khoer aqdui ha aqgeujeq nya laer, aqjox ghae nya laer siqduq nya nar, aqdui ha mrnya sharnya mae. Saqlaq geuf-aq yawawq mae. Saqlaq geuf-aq yawawq mae. Aerkhawf ni, aqdui ha yawmuiq-aer maqmr nya-eu nar, arsaq saq-aer ngaejawr-aq aqjeq-a, smrkhoeq dae dzaq saqlaq lof-aer pyeuf-ir-eu mae. Ngaq cawq tsawrmyanr maeq-aer dov-awr lawr teugar miqcmq tiq ghaq jawr lar. Aqyawfmaf-euq Kalizaq deuq-euq saqlaq teugar jawr kur nga nar, อาจารย์ซองขาว laer kur-a lawr, อาจารย์ซองขาว lawr. Aqgar guiqlanq shar-ir-awq, sawq maqjav nar maqoe-a jeq saqlaq-a. Or saqsaq-anr jawr-aq yawf bi taedov mae lawr, กรรมการ yaq tsawrdeuq uiqler nae tiqpov laer taf bi taedov mae. Saqlaq-eu ghaq tiqjeqpaq ngaq paeq kanr guiqlanq sharnaeq-aer tiqjeqpaq loqlar nga aernar, nawq-anr kaq-awr nga sawq kaq-awr maqanr nar guiqlanq maqshar naeq lar jeq. Khoernar, aqyawf nae gha-euq lafsawq maqngeur-eu baqda mirnae, aerkhawf aqcawq mr nga laer maqngeur nar-iq, zalar nga laer geufmawf-eu baqda mirnae mr-euq taf ma mirnae, arsaq ngaejawr-aq, aqyuif aqtsu deuq nae aqyawf bi tae byov-awr bi tae khof sawq mae lawr. Yaqnyir deuq-anr ghawqmya pov aqdui-euq zir lafkhoer-awq, lafsawq Miqyaer nae bifnaeq-euq lafsawq-anr gar aqdui ha maqsiq duq nya-awr, aqdui ha lafsawq khoer nae maqmr daf nar, aqdui ha ghawqmya pov haw ngae jawr, guiqlanq pyeuf nga laer dur-eu khoer guiqlanq maqpyeuf nya lawr. Aerkhawf ni yawqha nae, yawqha-euq lafsawq-anr yawqha jav-awr siqduq nya nar, lafsawq-anr khoergar yawmuiq-aer mr daf nar, guiqlanq pyeuf-eu mae laer nae mawf mir-a. Ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir-anr noeqmawr lar nya lawr. Ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir-aer aqyawf daefzir aqjox ghae-a nar, ghaqkhaer Pawrluv-aq aqyawf tsawrganr yaw ur tiq ghaq mae. Hawr nae arbof zawr-aer zawrgur-eu tsawrhaq mae. Hawr nae aqyawf nar, zanrdawq, zanrsanrkhof siqnya-awr nae, meuq-eu zanr haw ni yawqjeq nav siqnya-eu ghaqkhaer Pawrluv pyeuf-eu mae. Hawr nae aqyawf nar, Morseq-eu aqjeq-aq, manjaq Morseq-eu zanrdawq khofdawq tserdawq haw ni siqduq nya-awr nae, yawqjeq nav siqnya-eu ghaqkhaer Pawrluv pyeuf-eu mae. Aqyawf daefzir lafkhoer aqyawf aqdui ha haw ngae jawr, ghaqkhaer Pawrluv nar, ghawqmya ghaq-anr nuima lavcawv, ghawqmya ghaq-anr bi noeqshaq, ghawqmya ghaq-anr myavbi yawkhav bi yoer-awr, ghawqmya ghaq-anr saefdzae, ghawqmya ghaq-anr lavcawv-awr, ghawqmya ghaq khanqlanr lar paq-aer, ghawqmya ghaq hawqshaq gaq lar paq-aer, ghawqmya ghaq bi khanqlanr lar paq-aer, aqgeu dzaeq-awr mrdov nya mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf zir lafkhoer haw nar lawr, tsawrhaq-awq saef hawr, yawqbawr-awq lavcawv hawr, guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawrgar-awq, khanqlanr lar paq-aer-awq janr nae can. Ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir lafkhoer haw nar lof-aer mae. Aer-awq tiqnan, aqyawf ir aqyawf mawr-awq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf garma Davmarsarkar laer nga, Gaqmaqsaer laer kur jeq aqkar dawq nar, garma khoerkanr aqyawf can-aer nmr-anr aryaq lafkhoer yawshaef mr nae oe-awr nae dovle-euq mae. Aqyawf can nmr aryaq lafkhoer tiqpov taef-aer oe-aer jawr, aqkuir bawqtsuif bawqduq dm-anr mirtsaq ga taqler-euq mae. Arlawq yawshaef oe ngae jawr, aqyawf maqbaeq ler baqda mirnae, jir lafkhoer haw ngae jawr, aqyawf myavbaef baef ir-eu mae laer paer yasiq-a lawq. Myavbaef baef ir-eu mae laer paer keuv siq. Hawr nae aryaq khoer yaq lafkhoer armyav nan nga nar smq nan maqdzaq maqdawr ni-euq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf gaq-euq, aqyawf maqdzaq maqdawr nya ni gaq-eu aryaq lafkhoer, aryaq khoer yaq lafkhoer nar aqyawf Miqyaer nae cawba-eu, Miqyaer nae bosav-euq jeq-anr aqyawf jawrluf mae. Aryaq khoer yaq lafkhoer aqyawf tersar tiqsar yagaq-eu, aqjox yagaq nga laer nar, Sanqpaq Miqyaer-anr Pawrluv-or, Pawrluv-or laer ghawqmya pov ghawqmya pov-aer aerghaq ni kurle-euq mae. Nawr Miqyaer gar yamr taef-a laer, nawr yamr jeq khoer-aq, huiq-eu jeq gar maqngeur nae Miqyaer gar huiq-eu jeq khoer, Miqyaer gar mr-awq laer aerle-euq mae. Khoer nae yaq lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv zanqler-eu mae. Aqyawf heulof lof-aer heunav nav doe-eu tsawrhaq, heunav nav-aer dzaq-eu tsawrhaq, heunav nav-aer aqcawq-anr khaeq-awr, heunav nav-aer aqcawq-anr bi khanqlanr-eu tsawrhaq-anr, Sanqpaq Miqyaer-euq tersar aqyawf-anr yawmuiq-aer mardir ni duf ni-euq aerle-euq khoer-aq, Pawrluv-or, Pawrluv-or, nawr-aq Sanqpaq Miqyaer gar yamr taef-a laer aernaeq le-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf zir lafkhoer aqyawf zanqler mae. Tiqpov taef shawqguv-ir ngae jawr, ghaqkhaer Pawrluv aqjeq janr-aq, caevghae nae laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq maeq-ir shawq mae. Aqyawf dawq-ir dawq yagaq ngae jawr, tiqpov taef caevghae-awr laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq maeq-ir mae. Nawmaf sharnoeq sher, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf tiqpov taef dawq-ir dawq yagaq ngae jawr, tiqpov taef aqyawf jan-awr nae, tiqpov taef guiqlanq dawqkawq maeq-ir ngae jawr, tsawrhaq ghawqmya ghaq ni Miqyaer janlar, ghawqmya ghaq nar-eu gawrdeuq-awq taqler, ghawqmya ghaq naef urler deuq-awq dov-ir, ghawqmya ghaq maqjan-eu tsawrhaq ni ghaqkhaer Pawrluv laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq maeq-eu baqdanae tiqpov taef janlar-euq mae laer jir lafkhoer aertaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq ghawqmya ghaq janlar, ghaqkhaer Pawrluv maeq-eu tsov-eu baqda mirnae, tsawrhaq ghaqkhaer deuq hawq ni ghawqmya myaqlar-eu mae. Pawrluv nae maeq-awr nae aqyawf-euq ghaqkhaer deuq hawq ni ghawqmya myaq mae. Har nae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Jarlif bof-eu 13 dmq aer ghaq ni bof-euq mae. Tsawrganr anr-eu baqda 13 dmq aer ghaq ni baf-euq mae. Ghaqkhaer 12 ghaq-anr tiq ghaq pyeuf-awr nae, ghaqkhaer Lurkaf aqyawf saqlaq ghof pyeufler-euq เป็นแพทย์ saqlaq ghof pyeufler-euq hawq ni, Jarlif ghaqkhaer Pawrluv lof maqbof-aq. Aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Jarlif 13 dmq aer ghaq ni bof-awr nae, aqyawf nar tsawrganr anr-eu tsawrhaq tiq ghaq, Miqyaer ymq-eu tiq ghaq pyeuf mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawf Miqyaer gharduq mr-eu baqda mirnae, Miqyaer gharduq mr-eu baqda mirnae, Miqyaer gharduq mr-awr nae Miqyaer lafkhoer tsawrhaqzaq janlar, tsawrhaqzaq nargawr jeq taqler, naef anr-eu deuq-awq taedov-eu nargawr jeq, Kalizaq janlar, ghaqkhaer deuq myaqlar, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq myaqlar-eu baqda mirnae, aqyawf Miqyaer gar mr duidui-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv khoer nae yaq lafkhoer Teubaqda mirnae, ghaqkhaer Pawrluv zir-eu lafkhoer haw ngaejawr, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr guiqlanq pyeuf-eu mae. Aqdui hawmawr nar, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr guiqlanq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae guiqlanq pyeuf nya nga. Aqyawf tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq pyeuf-ir shaw mae. Guiqlanq pyeuf-eu taef maqngeur, tsawrmyanr dov-eu siqnya-eu maqsiqnya tsawrhaq laer-aq tiqghaq maqpar jawr-a. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, jir lafkhoer hawkeuv-eu nar, ghaqkhaer Pawrluv-anr maqsiqnya tiqghaq maqjawr-a. Kalizaq deuq Miqyaer ghaqkhaer Pawrluv-euq tsawrmyanr maqsiqnya tiqghaq maqjawr-a. Siqnya jir-eu mae. Pawrluv ngaeqkeuv nar, Pawrluv-euq surghaq la laer siqnya-eu mae. Arnavshaq tsawrhaq laer siqduq nya mae. Iqnan keuvni ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Miqyaer gaq-awr nae, Miqyaer nae aqyawf-anr kur-awr, aqyawf gharduq mr-awr ir-awq laqcaer guiqlanq dawqkawq maeq-awr laer, Aernaeq-awr siqduq nya-eu baqda mirnae, aqyawf-euq lafsawq-anr aqyawf siqnya-anr mr-eu baqda mirnae, guiqlanq pyeuf-eu mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Aqyawf tsawrmyanr dov-eu mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Aqyawf lafkhoer guiqlanq za-eu Pawrluv tiq ghaq pyeuf-eu mae. Hawr nae tsawrhaq ghawqmya ghaq aqyawf-euq baqdanae guiqlanq za-eu mae. Aqjeq mirnae, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer gar mr khoer-aq, aqyawf nae za-euq lafsawq lafkhoer mr-eu baqda mirnae aqyawf guiqlanq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq-anr siqduq nya-awr, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq khoer zmq-awr nae, Miqyaer-euq gharduq mr-eu baqda mirnae, aqyawf cawq-anr guiqlanq pyeuf nya mae. Hawr nae aqyawf mawrdo ni guiqlanq pyeuf-eu jeq pyeuf mae. Ghoer-eu gaq-eu aqnyir deuq-or, Miqyaer nae nawq ngaq-anr lafsawq bifnaeq-a maqdur ler-a. Miqyaer nae nawq ngaq-anr bifnaeq-eu lafsawq maqdur ler-eu baqda mirnae, nawq-euq zawq-eu lafkhoer khawf mrdzaq khawf dawr-eu jeq tiqpav na tiqjeq nav mr jeq khawf ni maqdur ler-a. Mrdzaq khawf dawr aqgeu pyawq-anr gha lar, aqgeu jeq-anr gha lar-awr, aqjox ya mrdzaq yawkhawf dawr-a laer aqdui-aq maqsiq nya. Aerkhawf tiqpyawq tiqjeq dzaq aqgeu jeq-anr nawr mrluf luf khawf ni, nawq-euq lafsawq lafkhoer nawr mrluf nar, Sanqpaq Miqyaer nawq lafsawq lafkhoer siqduq nya nawr mrluf nar, guiqlanq bifnya-eu mae. Guiqlanq bifnya-eu mae Miqyaer. Aqdui-aq sharshawr le-awr aqdui-aq noeq-awr nar, yawqha lafsawq tiqjeq maqjav nya laer noeq-eu paq, tiqjeq maqmr nya nya, guiqlanq maqsaer nya, maqsheuq ghae lar nya nya, ghaq maqbif nya, sarkir maqkamq nya, tiqjeq maqjav nya nya. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq siqnya ma, yawqha-euq lafsawq yawqha mrluf-eu jeq khoer siqduq nya nar, guiqlanq pyeuf nya jeq pyeuf mae nar. Nawq nae mr-eu shar-eu jeq khoer guiqlanq pyeuf nya jeq pyeuf mae. Jarlif lafkhoer ghawqmya gar aertaq mae. Lafsawq-anr ngaeqkeuv nar, ghawqmya-eu jeq lafsawq-anr ngaeqkeuv taq mae arlawq. Tiq ghaq nav dawqcar car nya, tiq ghaq nav guiqlanq dawqkawq maeq nya, tiq ghaq nav zanqler paq ghae-eu jeq dawq ngae nya, aqcawq maqov nya-eu dawq ngaeq nya, mqtav ghaqkhaer-eu dawq ngaeq nya, ghawqmya jeq, ghawqmya gar arlawq. 2 Gawrliqtu sanqbof lafkhoer haw nar, lafsawq ghawqmya jeq-anr ngaeqkeuv taq mae. Teubaqda Jarlif lafkhoer aqdui haw-aer nar, ghawqmya gar ghawqmya gar lafsawq-anr beugar beugar-eu jeq-anr ngaeqkeuv taq mae, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni iqnan, Morseq-euq zir-anr hawlar ngaejawr, Morseq Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca-anr 60 ghaq-anr kakhof gar ghawrmawr nar zanqler paq ghae mae, aqyuif aqnyir deuq. Morseq-euq zir lafkhoer iqnan aqjox nga lar, Morseq aqyawf zir-euq lafkhoer, aqyawf mawrdo lafkhoer nar tiqjeq tiqjeq maqanr, tiqjeq baoq maqjav, tiqjeq maqanr. Aerkhawf ni aqyawf anr aqgeu jeq nga nar, Sanqpaq Miqyaer aqyawf kur nae jawr aqyawf garma can nga aer ya lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca 60 ghaq-anr kakhof-ir-awr irnuf aer ya lafkhoer aqjeq yur-ir laer aer-a nar, darkawq, ไม้เท้า, gawqyoeq, gawqyoeq tiq hmq taef-a. Darkawq tiq kawq taef-a, gawqyoeq yaw ngawq ngawr-aer tiq hmq deuv nae gawqyoeq yaw awr-aer tiq hmq yur-ir-euq taef-a. Nawmaf sharnoeq-awr sher, Morseq zir aqjox-aer nga. Morseq aqjox Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca aqjox kakhof-ir nya-euq zanqler paq-aer ghae mae. Aqyawf saerdar pi-ir maqngeur. Aqyawf-aq tsawrganr yawqjeq tsawrganr anr-eu tsawrhaq sheuq-ir maqngeur. Aqyawf-aq sanqpaq, Irsaqleqlav-euq sanqpaq sheuq-ir maqngeur. Aqyawf-aq guirdeuv maf sheuq-ir maqngeur. Aerkhawf Morseq-aq aqyawf nae ir-aq, Miqyaer aqyawf-anr kakhof laf-ir-awq laer aer-eu baqda mirnae, 60 ghaq-anr nawr sheuqkhof laf-ir-awq laer aer-eu baqda mirnae, Morseq aqjeq yur-ir-aq, gawqyoeq tiq hmq yur-ir taef-a, aqyuif aqnyir deuq. Gawqyoeq tiq hmq yur-ir taef-a. Gawqyoeq mr nae tsawrhaqzaq 60 ghaq kakhof laf-awr yawsheuq-aer uvlar-euq mae. Gawqyoeq, Morseq-euq gawqyoeq khoer-aq, shir-euq gawqyoeq maqngeur. Morseq-euq gawqyoeq khoer-aq, saer-eu, pyur-euq gawqyoeq maqngeur, saer-eu gawqyoeq maqngeur. Aerkhawf darkawq tiq hmq taef-a. Darkawq khoerkawq lafkhoer Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca 60 ghaq kakhof nya-euq mae. Darkawq khoerkawq baqda mirnae, gawqyoeq mr-euq baqda mirnae, gawqyoeq mr arlawr pyeuf-ir-awr, arlawr pyeuf-ir-awr, Iryiq-eu meuq lafkhoer arlawr pyeuf-ir jir nya mae. Aerkhawf ni, Morseq-awq ni khoergar nae par ghaqler nya siq. Ghaqler-eu taef maqngeur. Gawqyoeq khoer aqjeq gardanr tsoeq nga laer nar, haqlo-anr diq nar haqlo-awq uqcuf bi yoerle-awr nae tsawrhaq khoerdeuq bi dawrdaef-euq mae. Kar nar, gawqyoeq mr yawr toeq-aer ngaejawr, uqcuf lafkhoer-anr shiq-awq bipyeuf-ir nya mae. Hawr ngaejawr baoq anr-eu mae. Miqyaer bif-eu lafsawq, Miqyaer nae bif-eu gawqyoeq, gawqyoeq darkawq gawqyoeq hawni, hawr ngaejawr baoq anr duidui-eu mae. Darkawq dzawzaq zaq ghae tiqkawq baoq anr-eu mae. Haqlo-anr dae hawq uqcuf bi yoerdov nya. Uqcuf hawq iqmalavshav sargawr bi cir-awr nae, tsawrhaqzaq armaf mafma bi can tsaev jir nya mae. Zanqler paq ghae mae. Morseq-euq zir lafkhoer aqdui haw ngaejawr zanqler paq ghae mae. Aqyawf zir lafkhoer tsawrhaqzaq 60 ghaq kakhof le khoer-aq, aqyawf-aq, guirmaf sheuq-ir maqnga, pyur pi-ir maqnga, tsawrganr anr tsawrhaq pi-ir maqnga, kar nar-iq sanqpaq sanqma maqngeur nar-iq, tsawrganr anr deuq sheuq-ir maqnga. Aerkhawf, gawqyoeq tiq hmq taef-a, aqyuif aqnyir deuq. Iqnan ngar aermawf dawqtsuif-aq, nawq-euq daefzir lafkhoer lafsawq yawzaq zaq-aer cuiv cuiv ghae tiq hmq hawq gardanr coeq mae laer nae, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq guiqlanq khoer-anr, lafsawq khoer-anr siqduq nya nar, yawzaq khoer huiqlar nya mae. Hir taef khoer gorler nya-eu mae. Maqhuiq-eu khoer huiqlar nya mae. Aercir cir taef khoer ghawqmya myaqlar nya mae laer nae mawf dawqtsuif pyeuf le. Khoer durni, Morseq aqyawf zir haw ngaejawr, Irsaqleqlav tsawrhaq tsawrhaqzaq 60 ghaq-anr nae aqyawf kakhof nya-eu mae. Aqyawf-euq gawqyoeq tiq hmq nae, gawqyoeq khoer-aq darkawq gawqyoeq hir taef-aer yaw-awr ghae gawqyoeq taef-a. Aerkhawf, maqta maqdav-eu gawqyoeq nga khoer lawr. Tsawrhaqzaq-anr kakhof nya-eu gawqyoeq pyeuf-awr, Morseq gawqyoeq hmq yur-awr nae, Miqyaer Morseq-anr yur-awr, Morseq gawqyoeq hmq yur-awr tsawrhaqzaq-anr kakhof nya-eu mae. Aqjeq mirnae Miqyaer nae tiqkawv laer gmr gawf-awr nae mrluf-eu baqda mirnae, Miqyaer Morseq-anr yur-awr tsawrhaqzaq-anr kakhof nya-eu mae. Gawqyoeq hmq baqda mirnae, iqnan nawq zir ngaq zir lafkhoer hawni heulof durni, lafsawq yawciv caev-eu tirtir ghae ma lar, poeqbaw mae laer nae mawf nya. Arpoeq baw mae laer nae mawf nya. Nyiq ghaq tiq ghaq sanqpaq Daqbir. Sanqpaq Daqbir aqyawf tiqjeq maqshar noeq-a. Aqyawf daefzir lafkhoer nar bawrtsanq bawrdanr jawr nae jeqzaq tsur tsur-aer, yaw aqmyaef cu murner cu cur-aer, bawrtsanq bawrdanr can sanqpaq Daqbir tiq ghaq taef mae. Aerkhawf sanqpaq Daqbir aqyawf zir lafkhoer aqdui-aq hawmawr nar aqjox nga laer nar, yawqjawr nav Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Nawmaf hawmawr lawr, jaceuq-eu sanqbof-anr haw-ir ngae maqaer, aqgeu dmq aqgeu deuv khoer-awr, Daqbir Miqyaer-anr jaceuq luf-eu, Daqbir jaceuq Miqyaer-anr jaceuq nga laer boftaq mae. Jarlif aqgeu deuv lafkhoer-awr, Daqbir Miqyaer-anr jaceuq luf-anr ya lafkhoer aqyawf hawmawr mae. Aqyawf nymrjan anr mae laer mae. Aerkhawf tiqnan-aq keuvni ngae yawr, aqjox ghae nga laer nar, tsawrhaq mawrdo lov lov le-euq huiq huiq le-euq Gawrliav laer kur-eu tiq ghaq oedov-aer aer le-eu mae. Or, ngaq nae deuvbawq-eu ngaq nae, ngaq-anr deuvbaeq nya-eu aqsur ghaq jawr le, ngaq-anr ghaqler-eu aqsur ghaq jawr le laer lardov nae tiqnan heulof-aer aerlar-eu mae. Gawrliav-eu ghaq yawmawr dov lafkhoer nar, zaqzaq zaq-aer ngae guirdeuv deuv deuv dzaw taq-euq tsawrhaq laer nga haw-ir nar lawr. Gawrliav-eu ghaq guirdeuv deuv dzaw taq-euq tsawrhaq tiq ghaq jeq, zaqzaq zaq-aer nae-eu tsawrmyanr dov tsaeq ghaq jeq, aqyawf nar เป็นแม่ทัพ arlawq, guirdeuv deuv-ir-eu aqyuif ghaq pyeuf-awr nae, aqyawf guirdeuv deuv-ir-eu aqyawf khoer dawq ngaeq ngaeq-eu aqyawf ngaeqlar-eu dawqdawq aqjox nga laer nar, ngaq nae deuvbaeq nya-eu aqsur ghaq jawr laer taev ngaeq-a. Aqyawf mawrdo zawr-ir huiq-awr zawr-ir gur-awr nae, aqyawf mawrdo lafkhoer guv guv lar paq-aer tsawrhaq tiq ghaq maqhaw peu nga. Aqyawf paerkhanq dm nmr-eu khoer guir, ทองแดง jeq kur-aq, guiqnaer lawq, guiqnaer-euq paerkhanq dm taq nae jeq, uqkhof yawmuiq khof-awr guiqnaer dov taq-euq, aqyawf-euq paerkhanq khoer kawr tae smq lof-aer ghaq nae byan nga. Nawmaf sharnoeq sher, paerkhanq guiqnaer yawmuiq-aer dm taq-awr, ganq baf-awr micaer baf-awr nae oedov ngae jawr, tiq ghaq maqhaw peuq-a jeq Gawrliav oedov. Mawrdo-awq mawrdo lov, mawrdo-awq mawrdo huiq huiq-eu gor-awr gor, tiqkawv laer gor-awr hawr nae, daf hawjeq micaer, ganq ganq yawqjeq nav-eu par baf-ir dov nar, aqcawq guv duidui mae jeq Gawrliav ghaq. Mawrdo-awq mawrdo huiq baqda mirnae, huiq duidui-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf dov nar, tiqnan keuv-aer ngaejawr-aq, ngaq nae ngaq-anr ghaqler aqsur ghaq-aer laer gur mae jeq. Or, heugar jawrluf sanqpaq sanqma deuq guv mae jeq. Sanqpaq deuq guv duidui-a jeq. Aerkhawf tiqnan sanqpaq Daqbir aqyawf yagaq ngaejawr, Daqbir le dov mae, yawqghaq zaq-anr awr maqlaer le-aer aer mae jeq. Ngar laer mae jeq Daqbir-aq, nawq nae ngar deuv peu ma laer mae jeq iqnan. Or, Gawrliav micaer-awr ganq baf-awr yawmuiq-aer laeqhmq-anr maeqtsoeq guiqguiq nae maeqtsoeq dm byan taq-anr nae, micaer maqtsawv-anr nya-eu maqdeuv-anr nya-eu guiqnaer deuv taq-anr dm taq-anr nae, dm ghoeq jir tar-eu ngaejawr, sanqpaq deuq-aq ghawqmya ghaq guv mae jeq. Daqbir-aq yawqghaq zaq-aer shir taev le nae ngar diq peuq ma-aer jeq. Aqjeq yurle-aq, tsaq oeq tiq hmq taer yurle mae Daqbir-aq. Or, Daqbir cawcawr-aer ngar nawq nae diq peuq ma-aer mae jeq. Tiqlaf taer-euq beuv-awr narhawr mqpav beuv ghae nawmaf sharnoeq sher. Tsaq oeq tiq hmq nae Gawrliav beuv saef nya nawmaf sharnoeq sher. Tsaq oeq tiq hmq taef-anr tiqsiq taef nae Gawrliav-eu huiq-eu tsawrhaq tiq ghaq maqdeuv ler peuq-eu maqbaf ler peuq-eu Irsaqleqlav tsawrhaq khoernav nav-aer guv-eu, Irsaqleqlav sanqpaq deuq guv duidui-eu tiq ghaq maqdeuv ler peuq-eu, sanqpaq Daqbir deuv ler peuq-eu mae nar. Tsaq oeq tiq hmq taef nae narhawr nae tafdzae nya. Nawmaf sharnoeq sher. Sanqpaq Daqbir aqyawf Miqyaer jawrluf baqda mirnae, aqyawf-euq lafsawq aqyawf siqduq nya lafsawq siqduq nya-awr, aqyawf aqjox deuv-eu aqyawf aqjox janr-eu laer Miqyaer aqyawf-anr maeqnaeq-awr aqyawf siqduq nya baqda mirnae, Gawrliav nae deuv-awr Gawrliav-anr deuv baeq nya-eu mae. Poeq oeq tiq hmq nae Gawrliav beuv saef nya nawmaf sharnoeq sher. Iqnan nawq-eu ngaq-euq lafsawq khoer myavmyav taef-a, cuivcuiv taef-a laer dur khoer, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer taqnoeq. Gardanr tsoeq mae. Gawqyoeq khoer hir taef-anr myav ghae tiqjeq gardanr maqtsoeq dur mae, darkawq tiq hmq taef-a. Aerkhawf Miqyaer ymqlar-eu nar baoq anr-eu mae. Poeq khoer tiqjeq gardanr maqtsoeq-a, micaer maqanr, miqbeuv maqanr, ganq maqanr-eu. Aerkhawf poeq oeq tiq hmq nae Gawrliav beuv saef nya-eu hir taef-a, yayiq tiq hmq taef-a. Miqyaer nawq ngaq ymq nar gardanr tsoeq-awr arpoeq baw-awr baoq anrlar mae. Teubaqda mirnae iqnan aqdui yawdaef daef-eu Miqyaer nae bifnaeq-euq lafsawq, Miqyaer nae bifnaeq-euq jeq-anr aqdui siqduq nya-eu nar, yawqjeq nav gardanr tsoeq jeq pyeuf mae. Mrnya sharnya-eu, hawqnyoer janrnya-eu, hawqmaq jov nya-eu, kharngeur jeq nae nawq-euq lafsawq-anr nawr siqduq nya nar, lafsawq-anr hmq-aq muiqdui dui-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Guiqlanq pyeuf-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Damq-eu nya-eu deuq, pyur bif nya-eu deuq, ghaq cawba nya-eu deuq, aqgeu jeq mae giqdaq dae nya-eu deuq, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu dawqcaer caer nya-eu deuq, yawqjeq-awq nar yawshuif cuir ghae khoer, nawr Miqyaer damqnaeq-awr nae ngaq lafsawq ma Miqyaer-or laer damqnaeq-eu jeq pyeuf nar, huiqdzaeq-eu jeq Miqyaer janrnya mae. Aqmeq. Miqyaer janrnya mae. Iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr tsov pyur maqlof ngar ngaq paeq nae nyirsawq daefnyiq ja maqngeur lawr. Aerkhawf cae ma laer-aq cae bi-eu maqngeur, ja ma laer ja bi-eu maqngeur. Aerkhawf aqjox janr paq nga laer lawr. Pyur-awq maqanr ya laer, ghawqmya pov noeqshaq mir-a nga-awr. Ghawqmya pov noeqshaq lar mir-a, aqjox janr paq nga laer pyur tiq yar muir nae aqjox janr nya-eu, nymr taef heulof taef nmr-aq heulof tsov janr nya nga. Aerkhawf khoernav maqtser muiq-eu, khoernav maqtser muiqlar ni aqjox janr nga laer jaq-eu bawqdzaq-eu saq. Aerkhawf iqnan aqduimaf janrnya-eu jeq lafsawq, iqnan aqdui ha anr-eu lafsawq, yawhir taef-aer yawcuiv cuiv-aer gardanr maqtsoeq nya laer noeq khawf, Miqyaer aqdui ha zmq ghae nar huiq-eu jeq Miqyaer janrnya mae. Morseq aqyawf mawrdo lafkhoer aqyawf irnov ngaejawr, Irsaqleqlav tsawrhaq kakhof-ir ngaejawr, gawqyoeq tiq mr taef-a, darkawq tiq mr taef-a, Miqyaer janrnya mae. Daqbir aqyawf Gawrliav nae deuv-eu ngaejawr, micaer baf-awr miqbeuv yur nae beuv-ir maqnga, guirmaf seuq nae deuv-ir maqnga, aqyawf tiq ghaq taef le dov-awr nae nawq nae gar deuv ma laer ler-eu mae. Poeq tiq mr taef nae Gawrliav-anr beusaef nya-eu mae. Iqnan nawq hawq ngaq-eu zir lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq Miqyaer nae bif-eu lafsawq mr-aq siqduq nya-awr aqdui ha janr nar, Miqyaer kharjeq-aer jeq aqdui ha janrnaeq nya-awr, Miqyaer muiq-eu huiq-eu jeq khoer aqdui ha bifnaeq nya mae laer nae mawf nya. Khoergaq zaqnyir deuq-or, teubaqda mirnae gawqyoeq hir taef khoer, tsaq oeq hir taef khoer, tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu Irsaqleqlav tsawrhaq kakhof nya-awr, Gawrliav deuvsaef nya mae. Teubaqda mirnae aqdui ha lafsawq yawcuiv khoerjav-anr ni, yawcuiv jeq-anr aqdui ha mr ghae nar, yawcuiv khoer myaqlar nya mae. Maqhuiq-eu khoer huiqlar nya mae. Pyur-eu civ taef khoer myaqlar nya mae. Aqdui uqduq tanqnymr tsov pyur maqlof khoer loflar nya mae. Miqyaer nan-anr shir-awr nae aqdui ha lafsawq-anr aqdui ha laejae mr-eu taf nar, ghawqmya ghaq noeqshaq nmr mae. Ngaq-awr noeqshaq mir-a. Ghawqmya ghaq shaqzanq mr nmr mae. Aqjox janr paq nga laer, uqduq tanqnymr tsov keuvlar mae laer aqjox janr paq nga noeqshaq mae. Aerkhawf yawqha-euq lafsawq yawqha mrluf-eu jeq-anr mr-awq aqnyir deuq-or. Maqsaq tiqkanq dov nya, maqsaq tiqkanq dov-awq. Maqsaq-eu khoerkanq-anr nae Sanqpaq Miqyaer khavjeq-eu jeq aqyawf janrnaeq nya-eu mae. Aqdui-aq lafsawq pyeuf-eu nar, pyur bifnaeq nya-awr tiq yar baf bif nya, tiq yar baf daq-awq aqnyir deuq-or. Pyur tiq yar baf daq gar tiq her tiq muir tiq saer, Miqyaer aqyawf baoq khavjeq-aer jeq janrnaeq nya mae. Aqmeq. Teubaqda mir iqnan aqdui-aq daefzir lafkhoer aqdui-aq lafsawq siqduq nya-eu nar, aqdui-aq yawcuiv nya laer noeq khoer Miqyaer khavjeq-aer jeq Miqyaer aqdui-aq janrnaeq nya-eu mae. Hir taef khoer laer huiq huiq-eu pyeuflar-awr nae, aqdui-aq noeq maqdov-euq guiqlanq maqpyeuf ya laer noeq khoer aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu mae. Hawr nae aqdui-aq noeq maqdov nya-eu gardanr maqtsoeq-a laer tiqghaq-anr gardanr tsoeq mae laer taer noeq khoer-aq maqngeur-a. Arher ghaq-anr nae guiqlanq pyeuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui-aq janr-eu jeq khoer aqdui nae mrsar-eu jeq khoer yir taef-a. Tiqjeq gardanr maqtsoeq ya, khoer nyiq ghaq smr ghaq taer guiqlanq pyeuf nae aqcawq maqpyeuf-a laer noeq khoer tiq her ghaq tiq muir ghaq guiqlanq pyeuf nya mae. Aqdui nae mr nae sharnaeq nar, teubaqda mirnae nawq hawr ngaq zir lafkhoer Miqyaer nae bif-eu lafsawq-anr miqzaq dzir dov-awq nya. Nawq ngar Miqyaer nae bifnaeq-euq lafsawq khoer miqzaq khoer taqbi miq-ir. Dzir dov-awq. Miqzaq yawjawr nav bi dov-awq. Miqzaq maqdov-eu nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Hawq maqmr sav nya, hawq nyoer maqjanr dzaq nya, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Miqzaq arnavni dzan taq-anr, miqzaq arnavni jav hawq maqjir dov-eu nar, yawqnav yawmiq-anr dur mae. Tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Teubaqda mirnae Miqyaer-euq lafsawq nawq ngaq-anr dawv-anr nae taq-eu jeq-anr yawqjawr nav miqzaq dzir dov taq-awr nae, muiq-eu shawr-eu jeq guiqlanq pyeufni gar mr-awq laer noeqmawf mir-a aqnyir deuq-or. Pawrluv nae Tirmorseq-anr aernaeq-eu dawq pyeuf mae. Iqnan aqdui-aq Kalizaq-anr aer-eu dawq hawq bipyeuf mir-a. Iqnan aqdui-aq nae aqdui-anr aerlaf-eu nuima lafkhoer aerkhof laf-eu dawq hawq bipyeuf mir-a. Arsaq saq-eu dawq. Khoernae Miqyaer gar mr-eu saqlaq tiq ghaq jawr-a jeq. Saqlaq-eu ghaq nar, aqkur nae guiqlanq bishar nar, armyaf ghaq sharnaeq-awq. Saqlaq-anr oesher nar, ngaq paeq nar nga laer guiqlanq bishar shar nar, armyaf ghaq sharnaeq-ir-awr hawq shir-a jeq. Or saqlaq-awr ngaq paeq nar nga laer guiqlanq sharnaeq, khoerghaq par shir nae khoerghaq shir. Saqlaq-anr oesher guiqlanq sharnaeq, khoerghaq par sharnaeq-awq khoerghaq shir-a jeq. Or saqlaq-eu aqgeu-aq sharnaeq nar, aqgeu-aq shir-a jeq. Armyaf ghaq sharnaeq-awq shir, sartaq laer nar shir-a jeq. Teubaqda mirnae, aqcawq yawq-anr tsawrmyanr aqjeq myanrnaeq nga laer nar, or saqlaq-eu ghaq baoq yawkhav anr nga jeq. Nar-eu deuq-anr bi sartaq laer ghae-aq sarsaef nya nga laer-awr. Khar nae aqyawf-eu tsawrmyanr armyanr aqjeq nae myanrnaeq nga nar, saqlaq aqjeq-aq sarsaef-eu, arlawq, saqlaq shir aqjeq-aq saqlaq guiqlanq sarsaef nya-eu saqlaq laer kurdov nga lawr. Saqlaq ghaq nar aqjeq aqmyan bishir, guiqlanq shar nar shir, guiqlanq armyan pov shar nae aqgeu-aq shar nae aqgeu-aq shir baqda mirnae, saqlaq sarsaef laer myanrnaeq aqjeq saqlaq sarsaef, guiqlanq shar nae sarsaef-eu saqlaq laer myanrnaeq nga lawr. Saqlaq sarsaef. Aqgeu aqkur nae guiqlanq bishar-awq shir-a jeq sartaq nae nar, maqsartaq nya le sarsaef-a jeq lawr. Saqlaq sarsaef laer myanrnaeq aqjeq teubaqda mirnae tiqghaq maqkur peuq-a jeq nar, tiqghaq maqkur peuq-a jeq. Aer-awq tiqnan keuvle ngae-aq, tiqghaq jawr-a jeq, maqluv maqlav nya-aer jawrnuq-awr daefluf-eu ma. Maqcu-awr maqbosav coer pyeuflar-euq baqda mirnae ngaq khof-eu cu khof laf-aer nuima paer laf yawpae-aq, or kurle maeq jeq saqlaq sar saef laer mir-aer, bi sar saef laer-awr lawr. Ngaq khof cu khof laf mir-aer maqbosav coer maqlavsav coer pyeuf-aer bi sar saef laer ngar nae yawqnav yawdawr dawr-aer aernar lawr. Saqlaq ghaq pov laer-aq jeq, aqjeq mirnae saqlaq ghaq sar saef laer myanr taq-euq baqda mirnae sar saef nya mae heujeq pae-aq, ngaq khof khof lar maqluv maqlav nya gar khoer bi sar saef laer kurle nga. Saqlaq-eu geuf sar naeq saer nae, aqjeq mirnae saqlaq ghaq sar nar shir mae laer noeq-aer ghaq kurle nga nae bishir nar. Or parsar nyaef lar tiqpov nae ghaq daeflar-eu jeq le. Maqluv maqlav nya ngaq khof gar nmr-eu khoer aer dzeur lar ngae saqlaq sar saef laer mir-a. Or saqlaq sar daef laer par pyeuflar nga nar, sar daef nya saqlaq laer. Ngaq khof gar nmr-eu gar pyeuf nmr-eu khoer bi sar laer bi sar saef laer bi sar, bi sar le ghaq, or par daeflar-awr nae tiqnan keuvlar saqlaq sar daef laer par pyeuflar nga lawr. Haer tov par pyeuflar mae tiqnan-aq, aqyawf-euq zaqshir-euq gar guiqlanq sharnaeq-aer shir-eu saqlaq-awq laer par kur nga tiq ghaq nae kur-ir nar, or maqdmq dawv-anr nae duqpanq lar nga mae jeq. Maqdmq dawv-anr jir taq-awr duq-anq hanq jir-anr nae arsaq saq-eu guiqlanq shar-eu bi sar nya lar. Maqdmq-eu tiqpov nae daeflar-eu jeq le yaqnyir deuq zanqler paq. Maqdmq-eu tsawrhaq shir taq-eu ma khoermyav nan bui-eu nae duq-ir laer baf-anr taq-eu khoer tiqpov nae par daeflar-euq jeq saqlaq ghaq nae guiqlanq shar nae maqdmq nae puiq laer sawq daeflar-eu or guv lar mae. Aqduimaf-anr nmr caev paq lawr tiqdeuq-awr nar hur nyiq nan smq nan byanlar-euq jawr dov daeflar mae. Guv-awq guv paq tiq-awr nar aerkhawf maqdir daeflar-euq jeq. Teubaqda mirnae saqlaq ghaq nar sar daef laer par pyeuflar-eu jeq lawr. Teubaqda mirnae aqyawf-euq lafsawq lafkhoer aqdui ghaq haw ngae jawr-a jeq tiqpov lawr nar, tiqghaq lawr nar guiqlanq maqpyeuf nga. Aerkhawf tiqghaq lawr nar guiqlanq pyeuf nga. Shirtaq-eu deuq lafkhoer nar guiqlanq par pyeuf-eu jeq nga siqnar. Aermawf dawqtsuif nar iqnan aqdui ha-euq lafsawq guiqlanq aqdui ha javnuq-a circir taef armyav myav taef nya-aer khoer, tiqghaq-anr guiqlanq maqpyeuf ma tiqghaq-anr pyeuf nga laer mawf le. Gardanr tsoeq ler-eu jeq pyeuf nga laer ardanqbae nar saqlaq sar saef, nyiq ghaq gar saqlaq sar daef pyeuf-ir-eu yawmuiq jeq pyeuf-eu mae. Tawrdovni iqnan aqdui armawr dov lafkhoer lafsawq khoer jeq-anr yawmuiq lavsav-awr nae, lafsawq khoer aqdui ha javnuq jeq-anr yawcuiv ma laer noeq khoer, taqnoeq taqnoeq shaq yawqha lafsawq yawqha tsawrtser-awr toftser paevtser-awr lafsawq yawmuiq jeq Miqyaer nae bifnaeq lafsawq pyeuf-eu nar, Miqyaer nae oe-euq lafsawq pyeuf nar, guiqlanq pyeuf-eu mae. Guiqlanq pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae aqdui ha-euq guiqlanq aqdui ha lafsawq-anr gar maqbi mir-ir ni, miqzaq maqbi mir-ir ni, yawqha khav-aer jidov, jidov, miqzaq yawqjawr nav jidov jidov bijav, miqzaq dawrlan, miqzaq dawrtae-awq, tov dawrtae-awr jav nar, yawqjawr nav miqzaq dovluf-eu lof-aer baoq-anr ghaqkhav-eu Kalizaq ghaqkhav-eu jeq pyeufni khawf, aqdui ha zanya ni khawf aqdui ha laejae kar-eu arsaq-ir-eu Miqyaer gar mr-eu saqlaq tiq ghaq par jawr mae jeq lawr. Dzan tafle-awr aqcawq saqlaq geuf ngar yawf noeqtsaev-awr nae saqlaq geuf ler nga. Miqzaq-anr maqbaw zawq maqbaw jeq-eu ghaq nar, yawqjawr nav saqlaq-eu ghaq jawr-a ler nar saqlaq yufkhav taq jeq le. Uqshawq paw ir-awq maqtur ni saqlaq yufkhav taq jawr-a jeq. Nuianr paw loq nya laer Kalizaq deuq par pov-awr saqlaq-awq par yufkhav taq par jawr-a jeq. Uqcif paw par pov-ir-awq saqlaq jawr-a loq nya laer par pov-ir-awq uqcif paw par yufkhav taq jawr-a jeq. Saqlaq paq nya le jeur-eu mya jeq lawr. Teubaqda mirnae saqlaq-eu ghaq nar aqyawf-euq tsawrmyanr aqjox myanr nga nar, saqlaq lafyuf laer myanr naeq nga. Saqlaq lafyuf, yawqjawr nav yuf-eu Kalizaq deuq uqshawq paw ir-awq yuf-a jeq lawr, nuianr paw pov-ir-awq yuf, uqcif paw pov-awr yuf. Teubaqda mirnae saqlaq-eu ghaq nar saqlaq lafyuf laer myanr naeq nga lawr, saqlaq lafyuf. Teubaqda mirnae aermawf dawqtsuif nar yawqha gha-euq lafsawq maqngeur nar, aqcawq mr nga laer aqcawq jan nga jan nar, maqmr nya laer mawf le. Jeq tiqnan-aq, armyanr yawqjeq-anr dovlar, armyanr yawqjeq nya-awr pyeuflar mae. Yawqha maqmr nya gar, yawqha lafsawq maqsiq nya gar aqdui-anr mr-eu nar gardanr maqtsoeq jeq pyeuf-eu mae. Arsaq ngae jawr aqyawf saqlaq lafyuf laer myanr baqda maqjawr nyani bi tae of le-eu mae. Or of le nya lar aqyawf aer Miqyaer gar maqpar mr ma laer, aqyawf gar maqngeur nya laer, aqyawf lafsawq maqngeur nya laer. Aermawf-eu jeq-aq yawqha lafsawq maqngeur nar, mrsaef lef hawq maqpyeuf-eu nar guiqlanq maqpyeuf-a. Aerkhawf Miqyaer bif-euq lafsawq khoer yawqha mrtsaq-awr siqduq nya-awr tsawrtser nya mr-eu nar, guiqlanq sharcaw-awr dawq ngaeq ngaeq-eu ghaq bifnaeq-eu jeq khoer-awq guiqlanq pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae zawr-ir muiq jeq pyeuf mae lawr. Arsaq saq-ir lafkhoer Miqyaer-eu lafkhoer-anr ma yawqghaq nav khoertav miqdzaq yawqjawr nav jidov-awr maqbi mir ni jidov taq-anr nae yawqjawr nav laejae kar-eu laer kurcawq mawf mya. Guiqlanq shar ma lawr. Baqkhoer Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma. Tsawrhaq myav ghaq yawqha Miqyaer nawq nae bifnaeq lafsawq-anr maqsiq nyani jawrluf nar, Miqyaer nawr aqyawf-anr toeqmaeq naeq-awr, aqyawf-anr kurnaeq-awr aernaeq-awr nae, nawq-eu lafsawq-aq heu mae lir de bur de laer aernaeq laf-awr nae, siqduq nya-eu, yawqha lafsawq-anr siqduq nya Kalizaq pyeuf-awr, yawqha lafsawq khoer yawmuiq-anr mr-awr gardanr tsoeqler-awr guiqlanq pyeuf-eu lafsawq mr pyeuf nyani khawf guiqlanq bifnaeq-a. Sanqpaq Miqyaer-or, ghaqkhaer Pawrluv nawq nae Tirmorseq-anr ghaq bif-eu lof-aer, iqnan ngamaf haw ghaq heulof bifnaeq laf-awr nae, ngamaf mrnya-eu jeq, ngamaf janrnya-eu jeq yawcuiv ma laer-aq, yawhuiq jeq nawr janrnya-eu Miqyaer mae. Ngamaf maqmr nya jeq nawr mrnya-eu Miqyaer mae. Ngamaf maqjav-eu jeq nawr jav-eu Miqyaer mae. Ngamaf maqjawr nya jeq nawr janrnya Miqyaer mae. Morseq aqyawf gawqyoeq yur-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq 60 ghaq kakhof-ir nya-eu mae. Sanqpaq Daqbir poeq tiq hmq nae Gawrliryav deuvsaef nya-euq mae. Sanqpaq Miqyaer iqnan ngamaf maqjanr nya-eu jeq-anr nawr janrnaeq laf sher Miqyaer-awq. Ngamaf maqnoeqdov nya-eu jeq-anr nawr noeqdov naeqlaf-awr nae ngamaf-anr aernaeq laf sher. Nawq-euq lafsawq heugar de nawr huiqjeq mr-awq laer maeqnaeq laf sher Miqyaer-or. Aqda Miqyaer-or, nyirshaw-aer lafkhoer Yawsanr Miqyaer ngamaf-anr ganr naeqlaf, ngamaf nuima lafkhoer toeqciv naeqlaf. Yawqha lafsawq yawqha-anr yawmuiq mr tsaf nya-awr nae, lafsawq-anr khoergar maqbi miv naeq-euq miqdzaq dzir dov-eu lof-aer yawqjawr nav dovluf-eu lafsawq bipyeuf naeqlaf Miqyaer-or. Yagaq yawqha nav khoertav lafsawq zanya-awr guiqlanq pyeuf nya-awr nae, Kalizaq yawqha nav khoertav yawmuiq jawrshar dovnmr shar of-eu jeq hawr nae guiqlanq pyeuf-eu jeq, ngamaf uqduq tanqnymr tsov-eu laer laeqhmq taq-eu ghawqmya noeqshaq, ghawqmya khanqlanr, ghawqmya ghaq, ghawqmya-eu jeq arduq-anr tiv-anr noeqluf-eu mae. Aqjeq laer noeqluf-awr guiqjeq-anr sharnoeq nmr-awr guiqjeq mrluf lawr khawf Miqyaer-or, yawqha-euq lafsawq-anr yawqha-euq lafsawq-anr yawmuiq-aer mrnya ni-eu yawqha nav khoertav guiqlanq bifnaeq laf Miqyaer-or. Tiqnan keuvlar ngae-aq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawr ngamaf-anr jawr nar laer, muiqdui dui-eu uqduq tanqnymr, muiq-eu jaq-eu uqduq tanqnymr, seurlaer khanqsaer jav-eu uqduq tanqnymr dov-ar nyani khawf ganr naeqlaf. Aerkhawf ni nawq-eu guiqlanq-anr maqpyeuf-eu jeq-anr ngamaf maqmawr mawf nya Miqyaer-or. Ngamaf bym ghae-eu nya-eu daeq jaev jaev nar, dzeurlar ngae hawq-anr bae bi-eu tsawrganr anr-eu meuq khoer meuq lawr pyeuflar-awr pyav-ir shav-ir jeq ngamaf maqmawf nya. Miqyaer nawq-anr uqduq taq-awr nawq-anr ghoe-awr nae, yawqha-anr geur-eu lafsawq yawqha nya-eu lafsawq khoer nae mrtsaf nyani guiqlanq bifnaeq laf Miqyaer-or. Sanqpaq Miqyaer nawr huiqmanr Miqyaer mae. Yagaq yawqha nav khoertav guiqlanq yawdzanr zanya-awr nae, yawqha nav khoertav nawr ghaq bifnaeq-awr baoq bifnaeq-awr nae, lafsawq yawcuiv-anr dawv huiq naeqlaf-awr, maqjav gar dawv myaq naeqlaf-awr, loq-eu jeq-anr dawv byan naeqlaf-awr nae mrpyeuf nyani nawr gar mr naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Miqyaer bosav luf-ur guiqlanq ma.